Bom dia, hoje N sta li pa ben fala alguns kuzas ki sa ta fladu sobri gaúxu e entri otus kuzas, kalúnias. E tanbe N kre fala sobri ajuda ki gaúxu da-nu e ki foi asi, algen publika-nu nos vídiu undi ki ta pidi ajuda pa nos pa nu konsigi un karinhu. Pa nos fidju, pa nu ta leba nos fidju fizioterapia. Mas Gaúcha é kes primeru algen ki manda-nu ajuda. E e fla-nu ma é poku, ma pa nu ka rapara na kel poku, N ta atxa ma é txeu pamodi el é kel primeru algen ki djuda-nu. I el nen ka konxe-nu, el manda-nu ajuda sen el konxe-nu, dipôs el faze-nu kel kanpanha. Ke pa arikada fundu pa kunpra karinhu pa nos fidju i kel i kanpanha ki es konsigi es nkumenda karinhu ke ka baratu e sta sin di txiga nka sabi kuandu mas so dia sta nkumendadu nta atxa ma un algen ki Kes ta fla ma ma sa ta furta di koitadu, ma ka ta djuda otu algen. Pamodi el e ka ta djuda-nu so nos, el djuda munti algen, munti algen é prova di kel-la. Anos tanbê é un di kes, pamodi el djuda-nu sen el konxe-nu. I pur isu N ta fla, kenha ki ka krê djuda, ka trapadja. I. Mo ki N ta fla, el sa ta faze ben, el sa ta faze ben, kel-la el ta xinti midjór. Nton, ka nhos faze kel-la. Si nhos ka krê djuda, ka nhos djuda, má tanbê ka nhos trapadja, pamodi el ta djuda monti algen. I N krê dizeja-l forsa i pa el kontinua ta faze kel ki el ta faze i pa el ka djobe pa u ki algen ta fla-l, pa el kontinua sénpri kel algen di ben. Ya forsa, gaúxu, nu sta djuntu. Obrigada.